Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin hadirat, jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pammase simatana Puang Allah Ta'ala, sehingga ri lalenna iyatu mabbarakkae, Allah masih memberikan kesehatan, kesempatan, dan keimanan, sehingga natopada hadere untuk papolewi pakkasiwiatta lao ri arajanna Puang Allah Ta'ala. Mamuare pakkasiwiang engka ripegau, engkai natarima Puang Allah Ta'ala. Amin. Insyaallah melo ribahas ri lalenna iyatu mabbarakkae sesuai dengan pertanyaan yang masuk tadi malam, yaitu tentang zakat. Ya. Makkedae waramparang agaro iye waji'e isekkeri, nennia magato ukuranna iyaro sekke'e. Nasaba mabiasa ladde idi to meloha mappessu sekke, tapi de nirisseng makkeda siaga dipessue. Kita sudah tahu bahwa zakat itu hukumnya adalah wajib. Yasengnge wajib, narekko ripegau'i lolongengki appalang, tapi narekko de nipegau to madosa. Nah, sekarang yang menjadi pertanyaan, waramparang agaro perlu isekkeri nennia pekko toge carane pessu iyaro. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, yang wajib dizakati itu adalah binatang ternak. Misalnya narekko to mappiara bembe, sapi, yarega unta. Apa unta de to gaga kampotta, sapi mi, tedong, sibawa bembe. Narekko engka sapi piara, bembe, itu di dalam agama kita syaratnya itu nanti 1 tahun dimiliki itu binatang, baru kemudian dikeluarkan zakatnya. Sitoppi yappunnangi iyarona olokolo'e, baik sapi, kambing maupun kerbau, baru dikeluarkan zakatnya. Iyamua zakat yang harus dikeluarkan narekko sapi nennia tedong, jumlah yang harus dikeluarkan itu narekko narapini 30 sampai 39 tedong ipunnai, yarega sapi punnai, 30 sampai 39, itu nisabnya satu ekor anak sapi atau seekor kerbau yang umurnya 2 tahun lebih. Demi tu diakkalengi maka narekko narapi 30, losika balu seddi. 20 menit sera, de sina jaji pessu sekke. Pabiasa tu tiro engka maccule-cule agamata. Narapini matu 30, tapi nabalu si seddi. Jadi 10 menit asera, 20 menit asera, de sina jaji. Jadi wedding narekko mappakkoroki. Jadi narekko 30 sampai 39, ai pessui sekke'na, iyanaritu satu ekor anak sapi atau seekor kerbau. Narekko narapi 40 sampai 59 iyaro nae sapitta iyarega tedotta, pappada-pada muto iyaro nae, satu ekor anak sapi atau seekor kerbau, narekko tedong ipiara yang umurnya 2 tahun lebih. Iyamo narekko 60 sampai 69 ipunnai iyaro nae tedongnge iyarega sapiwe, itu ukurannya dikeluarkan zakatnya dua ekor anak sapi atau seekor kerbau yang umurnya 1 tahun lebih. Jadi tapake dinta kalkulator tatege matu yappunnangi dikue. Kemudian narekko 70 lo yase yappunnangi iyaro nae, itu dikeluarkan zakatnya dua ekor anak sapi atau dua ekor anak kerbau, dua ekor kerbau yang umurnya 1 tahun lebih. Iyo ri sesena narekko tedong iyarega sapi. Iyamo narekko bembe. Ya, nasaba jakka maneng ka mappiara bembe, narekko narapini jumlana iyaro bembetta 40 sampai 120, ya, maka itu dikeluarkan zakatnya satu ekor kambing betina yang umurnya 2 tahun lebih. Narekko narapini 40 sampai 120. Ya, ini kan narekko 30 mopi asera, ini apa tu? Ya. Iyarega 39 nasaba mattampui sapitta, de'pa tu. Narapi pi ta 40, nappai pessu sekke'na. Kemudian selanjutnya 120 ekor sampai 200 ekor, itu dikeluarkan dua ekor kambing betina yang umurnya 2 tahun lebih. Ya, dua bembe komba ipessu, iyaro umuru'na 2 tahun lebih. Narekko narapi 201 sampai 399 iyaro nae bembe ripunnai, maka itu dikeluarkan tiga ekor kambing betina yang umurnya 2 tahun lebih. Tapi narekko narapi 400, lo yase iyaro nae, 400 lo yase jumlahna bembetta, maka itu dikeluarkan zakatnya empat ekor kambing betina yang umurnya 2 tahun lebih. Jadi narekko 400 lo yase, eppa to ipessu. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua yang dikeluarkan zakatnya adalah emas dan perak. Narekko engka ulaweng ripunnai. Ukuran emas yang kita miliki itu nanti baru dikeluarkan zakatnya kalau sampai 1 tahun disimpan itu emas. Narapi sitaung yappunnangi ero na ulawengnge dan ukurannya sudah sampai 93,6 gram. 93,6 gram, maka itu keluar zakatnya sebanyak 2,5% atau senilai 2,125 gram. Narekko narapi sitaung, jadi itu namanya pessu. Dari 93,6 gram, maka itu dikeluarkan zakatnya 2,5% yang ukurannya senilai dengan 2,125 gram. Selanjutnya, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyamo narekko iyaro ulawengnge ripake mi mappake, dipake perhiasan. Misalnya idi makkunrai mega sa ulawetta tapi dipake perhiasan. Maka itu menurut pendapat ulama itu tidak dikeluarkan zakatnya. De' nipessu sekke'na. Pada toni sapiwe sibawa tedongnge, iye ipakewe mengngala galung, apa, ipake jama galungnge. Narekko engka sapi tedong ipake maddakkala. Ya, maddakkala, Pak, ya. Ipake maddakkala, iyaro sapi ipake maddakkala, bembe sapi maddakkala, yarega tedong ipake maddakkala, itu tidaklah dikeluarkan zakatnya. Sebagaimana kata Nabi, "Laisa fil bakaril awamili sadaqatun." Detto nipessu sekke'na ri sesena olokolo iye ipake majjama. Pada toni ero na ulawengnge nasaba ipakewi, itu tidak dikeluarkan zakatnya. Walaupun ada ulama yang mengatakan bahwa pessu sekke'na namuni wekka siseng. Ada juga pendapat begitu. Tapi yang kebanyakan pendapat ulama yang mendukung pendapat pertama, iyanaritu makkeda dettona ipessu sekke'na nasaba ripakewi. Kemudian selanjutnya, hadirin yang dimuliakan Allah, iyanaritu sekke'na biji-biji dan buah-buahan. Iyana kennaki di mega nasaba passikolaki. Jadi perlu irekero makkeda siaga ro sikolatta perlu ipessu sekke'na. Iyana memang narekko sikola melo ipessu sekke'na, itu ikut kepada nilai gabah. Narekko narapini 1350 kilogram, maka wajiblah keluar zakatnya sebanyak 2,5%. Ya, saya coba menghitung, urekengaki iyaro nae. Maka narekko engka duppaki sikola seddi tong sitengnga. Nasaba mattommi, Pak, ya. Ya. Narekko duppaki sikola seddi tong sitengnga, berarti 1500 kilo. Berarti 1500 kilo itu dikali 2,5% baru dibagi 100. Maka zakatnya adalah 37,5 kilogram. Detto na mega. Narekko melo ipikkiriki ero, detto na mega. Saya mencoba menghitung harganya tadi, ternyata narekko ihitung ero hargana ero seddi sitengnga tong dengan harga coklat sekarang 11.000. 11.000, Pak, ya. Iyanaro paling mariawa rekeng. Narekko seddi sitengnga, seddi tong sitengnga, 1500 kilogram itu dikali 11.000, itu jumlahnya 16.500.000. 16.500.000 ellinna iyaro na sikolatta. Nah, kemudian dikeluarkanlah zakatnya 37,5%. Maka 37,5% itu dikali 11.000 menjadi 412.500. Jadi narekko 16 juta ronna ai 500, cedde bai pessu. Ya, 400 mi seppo dua setengah pessu. Jadi narekko maddeke mappakkoro ki de toje sebenarnya namaressa. Magi namaressa pekko nasaba de ni serreke makkeda siaga ji. Nah, itu na sekke'e bedanya zakat dengan sedekah. Kalau sekke mesti harus pas ukurannya. Itu nasa toriolota lebbi mi lebbi wi nakurangi. Nasaba narekko lebbi wi sekke'e mancaji pasti dekkai. Tapi narekko sekke'e kurang mancaji pasti dekka to. Jadi kapan kurang dari ukuran sebenarnya yang harus dikeluarkan zakat itu, maka bukan dinilai zakat, tetapi hanya dinilai sedekah. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi narapi pi seddi to tellu pekulu sitengnga. Nanti dikeluarkan itu setelah dikeluarkan semua biaya di dalam pekerjaannya itu. Purapi passu gajinna pappetti, narekko pakeki pappetti, purapi passu alli racunna siaga, baru kemudian dihitung apakah sampai 1350 kilogram, baru kemudian itu dihitung berapa zakatnya. Iya mo narekko 2 tong, Pak, biasa Pak ya wengkalinga ke 2 tong. Ya. Biasa ya. Narekko 2 tong, saya coba menghitung, narekko 2 tong berarti 2000 kilo. Cocok nih, Pak. Narekko 2000 kilo, 2000 dikali 2,5 per 100, itu sama dengan 50 kilogram. Narekko 2 tong iduppa sikola, 50 mi kilo nasuroki agamata pessui sekke'na. Narekko ireke siallinna iyaro nae, 2000 kilo dikali 11.000, itu harganya 22 juta. Sigana, Pak, ya? 22 juta. Kemudian dikeluarkanlah zakatnya sama dengan 50 kilogram. Itu dikali 11.000, jumlahnya 550.000. Di 20 juta, 22 juta, 500 mi 50 sebbu ipassu sekke'na. Ade itu namega, Pak. Biasa mi denrulle pusarai. Denrulle pusarai rekeng. Kemudian, narekko seddi mi tong sitengnga, yarega seddi to tellu pikul sitengnga atau 1350 kilogram. Nasaba purani fassu sege egana, jumlana iyaro nae, biayana pappattie, biayana racungnge. Nah, narekko pakeki pakkomporo, iwajato pakkomporo, iwajato yolo iyaro. Imi narekko idi mo aja na fassui. Pa idi mo jama. Siaga allinna iyaro, narekko 1350 kilogram yang kita petik pada saat itu, setelah dikeluarkan semua yang keluar dari biaya pekerjaannya, itu dikali 2,5% per 100. Itu jumlahnya yang harus dikeluarkan adalah 33 kilo koma 75 kilogram. Dena mega. Narekko ikali siaro nae, 1350 kilogram dikali 11.000 harga coklat sekarang, apalagi narekko menre si matu, yakko nonno iko nonno to rekenna. Jadi ini hanya harga dasar, waktu tanangi onnae, 11.000. Jadi norna irekeng. Jadi narekko 1350 dikali 11.000, itu jumlahnya 14 juta 850 sebbu. Narekko makessing sikolae, ini itu hasilnya. Ya. Siaga fessu sekke'na narekko mappakkoroi, maka dikeluarkanlah zakatnya yang setelah dihitung 1350 kali 2,5% per 100, maka itu jumlahnya 33,75 kilogram sama dengan dikali 11.000, itu jumlahnya 371.500. Pole 14 juta 250 sebbu wassele'na sikolatta, nasuroki agamata pessu sekke'na 370 sebbu seddi 500. Itulah kalau kita ingin keluarkan zakatnya. Cuma persoalannya, kapankah kita panen dengan jumlah sebesar seperti itu? Nasaba narekko iyaro ireke makurang wassele'na cokkola'e, minggu-minggu ki mappetti na de nulle narapi seddi tong. De nulle narapi 1000 kilo. Anggaplah 400 mi, 500 mi kilo, atau 20 mi kilo, 30 mi kilo. Maka kalau seperti itu hasil coklat, maka itu dihitung seberapa jauh lamanya baru kemudian cukup. Anggaplah misalnya ye ulengnge, 500 mi kilo iduppa, berarti kan depa nagenna. Kemudian bulan berikutnya 500 iduppa, berarti 1000 ni. Kemudian bulan berikutnya 500 si, berarti 1000 ni 500, berarti sudah 1 ton setengah. Berarti narapi ni. Nanti bulan ketiga baru cukup, nappa toni pessu koro. Nasaba biasa tu makkaruwa di, paji narapi si di. Narekko leppenga depa narapi, de tu nengka tu mappessu sekke. Narekko iro rekeng makkeda de nengka narapi. Tapi caranya narekko mappakkoroi, nasaba de nulle maega ewe silalona iduppa, maka itu dihitung Siaga jumlahna per bulan, per minggu, irekeng maneng ro jadi pacce meni polopeng akko to jokka dare. Icata meni makkeda iye minggu e sukke kilo. Minggu kedua sukke kilo, bulan sekian sukke kilo. Narapi 1350 kilo, setelah dikeluarkan semua biaya-biayanya itu, baru kemudian dikeluarkan zakatnya. Yemo narekko tappa sekaligus mappetti kita poa, seddi tu. Yarega tappa dua to, maka langsung saja dikeluarkan zakatnya, dihitung sesuai dengan jumlah yang saya sebutkan tadi. Setelah dikeluarkan biaya-biaya yang telah dipakai pada saat pekerjaan itu. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, enaro narekko passikolaki. Kemudian yang wajib dikeluarkan zakatnya, misalnya padangkangi. Apa misalnya iya padangkaka. Ya, mega to padangka kue. Ya ko padangka sikola, padangka istilahna pacenya pattaneng. Ya mo na erna sikola idi taneng iro. Tapi narekko padangka sikola berarti istilahnya hasil perniagaan. Ya mo narekko padangkang itu ikut zakatnya kepada emas, yaitu 2,5%. Nah, itu 2,5%. Kemudian zakatnya dihitung sama dengan emas 93,6 gram. Iye bone passu sekke'na yasengnge adangkangeng narekko narapi sitaung. Misalnya bulan aga to mappammula mabbalu. Misalnya Januari 2009. Berarti matu Januari 2010 gennani sitaung. Carata passu sekke'na yero, narekko engka modal, modal dan keuntungan itu dihitung. Modalatta sibawa inretta, sibawa sarota ipacerekeng ero, siaga jumlana. Yemo narekko modala inreng, nasaba dega modalata to minremi modala, ipessu, iwaja yolo inrengnge. Ya, di sana ni pessu sekkana iwaja yolo inrengnge, yeparo matu nasesa pole iwajana modalana tauwe, keuntungannya itulah yang dikeluarkan. Saya tadi mencoba menghitung berapa yang harus dikeluarkan. Narekko narapi 93,6 gram itu senilai dengan emas, itu dikali 2,5% per 100, itu hanya keluar 936.000. Jadi narekko idi padangkangnge 93,6 dikali, misalnya ellinna ulawengnge makkuke 400.000 seddi kilo, seddi gram. 400.000 1 gram. Maka itu dikali 93,6 kali 400 gram, maka itu jumlahnya 37.440.000. Jadi narekko dangkaki ri lalenna sitaungnge, sarota 37.440.000, maka itu wajib dikeluarkan zakatnya 936.000. 936.000. Yemo narekko de nengka to saro, magani pole. Pangka to tu padangka ke sikola, de nengka nasaro. Ya. Rogi matteru. Wedding jaji saro si bulan pertama, kedua, ketiga, tapi dan seterusnya itu wedding jaji rogi. Maka narekko rogiki, modala'na te ripake, de'to nipassu sekke'na, nasaba namui waja inreng de'to nagenna. Ya. Jadi ro agamata de'to napassaki makkeda modala'na je tauwe, aja nupassui modala'na tauwe. Yemo narekko modala'ta mato ripake, namuni de tasaro tette ipassu sekke'na. Itu namanya adalah zakat uang. Misalnya, 50 juta modalata. Ya, 50 juta. Nah, ternyata ri lalenna ero sitaung de nengka to saro, to koppomi. Berarti yang harus dikeluarkan zakatnya nasaba narapi, naliwengi 37.440, maka itu tetap harus dikeluarkan zakatnya menjadi 936.000. Pappada mato narekko engka dita kibangi, engka dita kibangi 100 juta. Berarti ero 100 juta, naliwenni 37.440. Berarti itu harus dihitung 93,6 gram, baru dikeluarkan zakatnya ero dita. Jadi nigi-nigi mega dina kubange, yarega mega dina kitauwe, mega dina kibolana, narapi naliwengi 37.440.000, narapi sitaungnge nappunnangi iyaro die, berarti itu wajib dikeluarkan zakatnya. Sama dengan 936 gram, narekko 70 juta, lebih 440.000. Emo narekko naliweng ero, maka harus dihitung kembali dengan jumlah total 93,6% dikali 2,5% per 100, baru kemudian hasilnya itulah yang harus dikeluarkan zakatnya. Kemudian selanjutnya, weddingnge passu sekke'na, iyanaritu hasil tambang. Misalnya to jokka bombana. Ya. Apalagi nulle engka kapang to jokka koro. Kampotae. Narekko jokkaki ku Bombana, natololonga ulaweng 93,6 gram. Ini ko 2 mi kilo aja santa passui, depa nagenna. Apa, 2 gram, 3 gram, depa nagenna. Iya manarekko narapini 93,6 gram, maka itu tidak dinilai per tahun. Asal ilolonganni 93,6 gram, maka harus dikeluarkan zakatnya pada saat itu. De natajeng makkeda, depa je narapi sitaung, makkeda narekko hasil tambang, itu tidak menunggu waktu 1 tahun. Tapi harus dikeluarkan zakatnya sebanyak 2,5%, yang jumlah rupiahnya itu adalah 936.000. Itu namega. Nasaba narekko ikali erna 93,6 gram, dikali 400 nabawa 400 sebbu ellinna ulawengnge makkukkue, maka itu jumlahnya 37.440.000. Nah, iyeke nelloi Puang Allah Ta'ala sekketta hanya 930.000. Itu perbedaan yang sangat jauh narekko sadarki riaseng sekke. Iyamo narekko rekke'na, itu maressa. Nah, iyamo rekke'na mega, ya, itu maressa namo 50 rupiah marajji fessu. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya yang terakhir adalah zakat profesi. Nah, bangsana guru e. Ya. Kata tu guru e sekke. Sebenarnya di dalam Al-Quran, deto gaga makkeda iyaro guru pessu sekkena. Tetapi setelah ulama mengadakan penelitian dan mengadakan pertemuan penelitian, dia mengibaratkan bahwa memang harus pegawai itu mengeluarkan zakatnya. Nasaba pappada mato kasi resona paggalungnge, resona paccokla'e, mareso mato pappada resona guruewe. Maka itu zakat profesi dinilai senilai dengan emas, yaitu 2,5%. Misalnya gajitta 3 juta. Ko 3 juta gajitta, golongan 3A, 3B, atau tiga selanjutnya lah. Yang penting lebih dari 1 juta, 2 juta, 3 juta. Narekko 3 juta, ipessu yolo ero nae pengeluaratta. Tapi pengeluaran yang dikeluarkan itu yang sesuai dengan kebutuhan. Aja nu fattama cicilan motorota. Pako fattama cicilan motorota lima, den tu udah tekkena. Misalnya elli beretta, elli kajutta, wajanya listrik ula-ula nasaba ula-uleng. Yang penting yang dikeluarkan itu adalah yang memang kebutuhan pokok, bukan kebutuhan yang tidak pokok. Saba narekko ero kebutuhan tidak pokok e melo ipessu maneng, de gaga gennenna. Ya, de gaga gennenna. Mesti dikeluarkan ero. Tetapi menurut sebagian ulama, narekko meloki ipassalama, narekko meloki betul-betul mapaccing, aja bawang natapessu iyaro nae kebutuhatta, apalagi sekarang pemerintah sudah ada petugas yang ditunjuk untuk mengumpulkan 2,5%. Narekko 1 juta gajitta, messui 25 sebbu. Narekko 2 juta, 50 sebbu. Narekko 3 juta, messui 75 sebbu. Deto namega. Dari 3 juta keluar 75.000. Dari 2 juta keluar 50.000. Dari 1 juta keluar 25.000 rupiah. Deto namega. Narekko sadarki. Tapi narekko marekkeki, namuji 1 rupiah marejji to. Tega iya terrekke, saba mega ladde ji natinrekku, makkeda aja ni yolo pikkiriki ero, yang penting narekko ipakessing sekke'e, Puang Allah Ta'ala tambengki dalleta. 2,5% daripada zakat profesi itu sendiri. Narekko pale lebbi pole iwajae ri sesena agamata, 2,5% 50 sebbu, tapi lebbi waja, maka itu lebihnya menjadi sedekah. Jadi gaga ruginna narekko lebbi ero pabbereta, lebbi mi lebbi na iya kurangi. Iyamo narekko lebbiwi, iyaro lebbinna mancaji passidekka. Iyamo narekko kurangi, berarti iyaro sekketta tidak terhitung zakat, tapi hanya terhitung sedekah biasa. Inilah perhitungan dinilai dari zakat yang harus dikeluarkan sebagaimana yang Allah Subhanahu wa Ta'ala katakan dalam Al-Quran, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Ale pole mennanro sekke'na waramparanna sebagai pappepaccing pole ri jiwana nennia pole ri waramparanna. Jadi narekko engka passikola de tulle rekengngi, toli moka rekengngaki. Ya. Narekko engka padangka de nulle rekeng waramparanna, toli moka rekeng makkeda suki fessu, suki fessu, suki fessu. Sekian yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Billahi taufik wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.